Níl mo shláinte ar fána bhána scaras leis an ál so casachtach agus ceo agus achrann mór im chroí 's gurb é deireadh na mná óga gur chúngaigh suas mo scornaigh 's ná sheinnfinn port ná ceol dóibh go rincfidís dhom ríl. Ach éireoidh-se go rábach 'gus cuir-se díot do mháthair 's ná hinis cuid dod ghnó-sa dá mhaireann beo dod bhuíon. Beidh corc sa tír so romhat ann 's na gloiní líonta ar bhord ann 's dá gcuirfí fút don chorda go gcaithfeá briseadh tríd. Cuir-se fút 'na pheann agus éirigh go dtí m'athair, tógfaidh sé ar láimh thú 'gus stopfaidh sé thú ar ól. Tabharfaidh sé duit cráiste chun scarúint leis an áirseoir mar is minic leat é páirteach nó in éineacht leat sa ród. Mar tánn tú anois id stráileadh, níl ór agat ná pláta, níl bean agat ná páiste ach do phíobaí lán de cheol. Agus tiocfaidh bás ort i lúb claí nó i mbearnain, 's beidh t'anamsa go brách in ifreann dá chóir. Tá mo chroí chomh dubh le hairnead nó le gual a mbuailfí i gceártain ó d'airíos iad a rá go bhfuil ifreann im chóir. Sagart agus bráthair, an t-easpag is an Pápa, ní thógfaidís mo pháirt muna stopfainnse den ól. Ach an landlady sí chráigh mé nuair a chuir sí an leabhar im láthair go n-ólfainn féin a sláinte is go suífinn síos go fóill. D'fhanas ar an stad san go dtí maidin lá arna mhárach 's mo bhfidilí 's mo chártaí d'fhágas fén mbord. Stadfad feasta im dhántaibh mar ní mhian liom a thuilleadh a rá acu ach go bhfuil clann na Gael gan flaitheas is gurb amhlaidh a bheidh go fóill. Táid amuigh faoin mbáistigh i gcreafa is i dtalamh, sagairt agus bráithre ramhar choirp ag feoil. Dá n-oilfeadh col an bháis duit ní chuirfí é ort láithreach, gan airgead ná pláta ná braonacha len ól. Ifreann atá lán díobh idir sagairt agus bráithre, 'gus lucht meidilí 'gus cártaí go hard os a gcomhair.